Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Subway y tambe Smith Dorlas ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe cu e tema di e lanzamiento di e proyecto Cana Hunto Cumi. Y nos tin representantenan di e proyecto aki awe hunto cu mi tambe y Papiando di cana hunto cu mi, Noemi a cana drenta. y e ta hunto cu nos awe. Noemi, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Masha, masha danki pa bo espacio. Welcome. Danki, danki. Y tambe nos tin Rosa Leon. Welcome, Rosa. Yes, danki. Bon, bon, bon. Boso bin blind nos cu boso sonrisa awe meinta. Que yen di solo awe den studio. Tin bon weer pa fooi tambe, no? Si, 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 si. Zij ta bon, zij ta bon. Ok, bosonan, Departamento di Asunto Social ta lansando e proyecto aki. Si. Cana hunto cu mi. Cana hunto cu mi, e nomber ta indica kiko nomber ta encera so hopi hende ta puntra nos alder kiko ta cana hunto cu mi. Cana hunto cu mi ta cu e cliente, e famia ta cana hunto cu nos, cu e trahador socialnan, cu profesionalnan di otro departamento, otro seccionnan y nos ta drenta e laberinto di bay un un atardi, un anochi ameno hunto pa haya informacionnan tanto di Alzheimer, demencia, pero no solamente haya informacion, pero nos tin profesionalnan manera un Rosa cu aki rato ta bay duna mas informacion, cu ta duna tipsnan concreto, e ayuda cu por tin eyfo, e famia cu no ta e grandi solamente, pero e caregiver. Pasobra demencia Alzheimer ta un tema cu ta tumando actualmente hopi di nos comunidad y e ta un tema alarmante. Pasobra e grandinan alder e no ta e grandinan so, pero manera mi ta bolbe bisa atrobe e caregiver, esun cu ta e cuido informal, esun cu ta brinda e cuido, tin ora no por mas, e no sa mas ki pa haci pa cu e situacion. Ja, ja. Y bosonan tin e evento ki planea un bunita flyer cana hunto cu mi. Sí. Departamento di Asunto Social, e ta bay tuma lugar djabièrnè awo, conta nos un poco mas. Sí, e ta bay ta djabièrnè awo, Aldrich, na MFA Paradera, di seis ora y mei pa nuebe ora y mei. Ta bay tin diferente oradornan, trahadornan social, ta bay tin psicoloog di Centro di Memoria, ta bay tin gerontoloog di e proyecto. Proyecto coordinador di Hunto Grandi Grandi Hunto cu ta Rosa cu aki rato e ta bay papia mas riba nan parti. Ok. Well Rosa, Rosa normalmente mi conoce di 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 Movecion ta Bida ke men na ota di Movecion pa Si, Fundacion Movimento ta Bida, si. Ba trece poco Movecion ki na Ma mi me ta manca pero mi ta treciendo Movecion. Si, si. Ok Rosa, konta nos bo ròl den e proyekto aki. Sí, mi ròl den e proyekto aki ta pa duna mas informashon riba aspektonan importante riba sosial i emoshonal i foral kiko esaki ta hunga un ròl tantu den e adulto mayor pero tambe den e dunador di kuido informal mirando ku nos sosiedat ta E ta cambiando hopi kico e aspectonan, e dosnan ki tanto social cu emocional ta hunga un rol den e adultonan mayor y vooral nos kier haya sa kico ta nan necesidad, mirando cu nos ta duna hopi informacion pero nos kier haya informacion di nan tambe pa nos por brinda e calidad di servicio tanto diferente departamentonan Ku e dia einan tambe ta bai tin diferente booths unda ku nan por haña diferente informashon di otro organisashonnan i pa nos ta importante si nos kier traha pa e adulto mayor involukr'é tambe den ful e proseso di adaptashon i mehorashon di e servisionan. Ok. Awor e famia. E envolvimiento di e famia loke mi a tende ku bo tin un víktima esun ku haya demensia i esun ku tin ku kuid'é, caregiver. Ban zoom ariba e parti aki kon pasobra mi ta papia algun dia pasá ku personanan ku ta atendé ku kasnan di kuido. Ama haya un informashon ku bon mi por bis'é awe Aruba ta den un situashon ku no tin sufisiente kas di kuido pa pa atendé ku e demanda ku ta kresiendo. Sí, korektamente. E e ta e ta un e ta alarmante, e ta un demanda masha grandi, pero ami ta bisa ku. Esei ta mal notisia, persona ku ta duna kuido na kas ku tin hende ku Alzheimer, pasobra pa hopi tempu nan no ta bai tin solushon. No ta bai tin solushon. Wow. Pero bo sa, Aldrich, ami ta bisa, si nos wak e patronchi, nos wak e ròl ántes. Ántes, komo yu, Bo tata i bo mama ta verzorg, bo ta cuida bo, ta zorg pa bo tin tur cos. Pero ki ta pasa, yega un momento na un edad cu e rol ta cambia. Anto e ora abo como yu, eigenlijk den un, mi no ta bisa tur caso no, pero tin casonan cu tin yu, yu ta responsabel manera ley ta bisa tambe. Bo bay corte, hues ta bisa no, yu ta responsabel pa nan mama cu nan tata. Segun ley. Segun ley. I si no tin ma, si no tin yu, no tin famia, e ora ta un deber di gobièrnu. Pa salvaguardiá e kuido di e grandi. Pero nos enfoke ta e anochi ku nos ta bai duna, ku nos tin un di e profeshonal akinan Rosa, ku ta un persona tremendamente, nos lo pone enfoke di kon e grandi ta keda den su kas, e ta keda den su nukleo i e ayudo ta yega. Kiko si tin pa e grandi, kiko si tin pa e famia ku nan ta keda den nan comfort zone i e ayudo ta yega. Pasobra nos ta bisa e tin su kas, e tin su ambiente. Pakiko sa ke? No ta tur kaso ta meskos, Albert, pero nos ke purba pa esnan ku si por, pa nos por purba mantené esei den nan seno familiar. Ya, tin retonan. Tur hende ta traha, manera mi ta tende, tur hende ta traha. I no esei so, mester traha. Mester traha. I mi ta kere e parti ei Debe importante pa di, paga. ah, i mi ta kere e parti importante di anochi ku nos por uit nos mes komo dunador di kuido i vooral ku hopi di nos no sa kon pa trata un persona ku demensia den Sierto fasenan ku nan ta bibando i esei ta hasi nos vulnerabel ku nos no sa kiko pa hasi na sierto momento. Agreshon ta kuminsá verbal òf físikamente i esei ta lokual ku nos kier evitá. Nos sa ku e problema t'ei ku no tin lugá di pa e e personanan aki keda, pero menshonando kada rato e problema tòg adiante no ta trese solushon. Dus kiko a nos mes komo komunidat esei ta lokual ku nos ta probando di traha riba dje Kier un pa otro, no meader ku bo no ta famia, pero e komunidat mester ta un poko mas mensgericht na otro i por yuda ku konsehonan, lokual ku ami ta hasi na mi kas por ta mi por duna Noemi komo konseho i asina nos por krea un komunidat ku ta kier pa otro tambe. Ya, pero echo ta ku un hende, sea yu, primo, tio, si nan ta ban pone den e nan ta trahando, nan move di Algo ku nan di ku hasi pa bai yuda, nan ta laga stof pa weya ku awa na kandela, anto despues kon bo ta paga e kandela ei. Tin tin solushon pa esei tambe? Si, si, tin solushon. Pasobra mi ta kere gobièrnu dado momento i sektor privá lo mester yega na un punto kaminda nan tin ku bai koperá ku fasilidatnan di oranan liber laboral. Korekto. Eigenlijk loke tin manera biniendo riba bo punto ta manera ku bai bisa un hende na stof tin alfa hulp. Nan ta bai ta un di e organisashon ku ta bai ta e anochi i nan tambe pa duna nan informashon, folder. Alfa Hulp tin servisio aldre ku nan por unu keda na e kas di e persona duna servisio, dus nan ta biba un e ta un tipo di live-in. I bo ta haya tambe ku nan tin servisio pa ora, esei ta Alfa Hulp. Bo tin Witte Kruis ku tambe ta brinda tipo di servisio. Bo tin diferente buurtzorgnan ku a kuminsá lanta awo, ku a aktivá. Nos ta bai tin un ku ayera a hasi kontakto ku nos ku ta deseá di ta e anochi, dus seguramente nan lo bai ta ei, ku lo nan ta aktivá di duna e kuido na kas. Ke men tin otro formanan ku nos ta bisa promé ku nos pensa un saba, promé ku nos pensa un kas di grandi, ku kas di grandi ta purba aliviá e situashon, nos kier wak tòg den e seno familiar kiko nos por yuda. I manera Rosa a bisa, un ta yuda otro. E e mi ta haya ku e humanidat si bo wak bon aña pa aña e parti di kier pa otro a bai hopi atras. Berdad nos tur tin ku traha, pero nos no tin ku lubida e esensia di famia ta hopi importante i bo ser kerí ta hopi importante. Ya, plania. Famianan tin ku bira manera un team. Ya, ya. I kuida otro ta e kos mas importante. Sí, Ya, ya, exacto. ya. Sí. Mi tabata tuma nota di un eh, estudio ku Promé ku e entrevista aki ku e dunadó di kuidonan tambe ta vulnerabel ku nan tambe por bira malu i asta nan mester ayudo. Boso nan ta na altura di esaki? Nos ta na altura dje esei i nos sa ku helas na Aruba no tin e e support pa e dunador di kuido. No pa muchu largo. No pa muchu largo. Tin una kaminda. Tin una kaminda, tin una kaminda. Una kaminda. Sí, sí, tin una kaminda i ta importante pasobra nos ta bisa e dunador di kuido tin biaha ta bira pió ku esun ku ta bo ta duna e kuido p'e, mirando ku e tin e strès di duna e kuido, e trabou, e bida, dus ta un ful aspekto di kon abo ta hala bo mes atras, bo ta lubida bo mes komo persona I lokual ku Aldrich a bisa awor e di e e organisashonnan ku nan mester kuminsá pone un tiki kuenta di e dunador di kuido tin su peso, pero bo no por bai tra bo no por bai duna e mihor di bo mes na trabou i na kas si no tin e balans. Mi ta kere es lo ta bai ta un challenge si, pasobra bo mester bai wak kon bo ta pone e e e parti ei pa e ta pa e ta riba un liña ku niun no hasi mal uso di dje, pasobra esei tambe lo bo por haña. Pero mi ta kere na aki un par di tempu esei lo mester por ta e solushon, pasobra kas di kuido no ta lanta un, dos, tres. En kambio esei si bo por hasi manage e. Y mi ta kere esey ta bay bira solucion pa aki un par A di nos tempo. tin, a nos tin un colega di trabou cu su mama tin demencia. Y nos a yega na un areglo cune cu e ta traha mitad dia y mitad dia e ta full na su cas. Wow. Ja, anto e ta traha for e laptop. Dus e ta usa su laptop y e ta bay online, e ta haci su trabounan y e ta na cas tirando bista y e trabou cu e ta haci ban pone no ta constantemente mester ta man riba laptop tampoco. Basta cu na e momento cu e engage cu trabou su calidad di loke e ta soluciona ta importante. Sí, pero si bo wak bon alto den loke bo ta bisa esey ta tremendo. Si tur dunador di trabou tin e pensamentu òf purba pasobra wak e por a tuma e opshon pa hinka e mama den òf e tata den un kas di grandi tambe. Pero el a opta pa laga e keda kas i huntu ku su doño di trabou purba adaptá kiko si por i kiko no por. Ya. Esei ta tremendo. Nos ta tuma un break, aki rato nos ta bek awe, nos ta huntu ku Nohemi De, uh, Maduro? Maduro. Maduro. Y Rosa León. Ma cambia fam di hende tambe. Tempo. Oké, rato nos ta back. Um, eh, actividad ta baita Djabièrnè? Djabièrnè ora MFA? MFA Paradera, Paradera. 6 ora y media pa 9 ora. 9 ora y media, ok. Jessica, rato nos ta back. Bo cas ta bo palacio. Y cu Guardian Group Fatum su seguro di cas y contenido Home Guard bo por ta trankil hasta ora bo mes no t'ey pa cuid'é. No ta importá si ta bo propio kas òf si bo ta hür. For di kobertura pa daño di awa i kandela, opshon adishonal pa daño okashoná pa kiebro i robo, te na tur e kontenido di bo kas, HomeGuard ta bo solushon. Bishitá portal punto myguardiangroup punto com pa mas informashon i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di kas i kontenido mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. Live easy! Ku Guardian Group su seguro di kas i kontenido HomeGuard, bo palasio ta bon kubrí. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algu diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top e off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Oyentes, djabièrna bo actividad ta 23 di februari, 6 or y media tardi pa 9 or y mei. Bo por atende sigur, e horario ta hopi bon, na MFA Paradera. Mester paga algo pa entrada? No, Aldrich, e ta, e ta, entrada ta gratis. Ok. Y um, un bia mas repeti tur e temanan pa nos oyentenan den e parti. Eh, Rosa, um, eh, Noemi, un bebe ni un tiki koffie? Ta hopi bon cayente. Ah, Ta cayente, no? Ok, bon. Sí, um, ta asina kinan ku nos bin tin e trahadó sosial di Departamento di Asunto Sosial, e ta bai ta un, e trahadó sosial ta bai duna informashon di tres diferente aspekto. Uno, guia sosial, kon e proseso ta kana den su totalidat di momento ku e famia kliente drenta, kon e stapnan ta te ke haya e final di ayudo. Ta bai tin ful un kronologis informashon mas simpel posibel duná pasobra esun ku ta bai tei mester komprondé. E habitante, e famia, e dunadó di kuido e mester komprondé e kronologis e ayudo di das. Esei ta un. Di dos ku ta un aspekto hopi importante, KRB, e trahadó sosial ta bai duna informashon di e parti sekshon di abogado liber, dikon mirando ku abogado liber ta traha ku adulto mayor, ku pa e parti di si nan mester un abogado pa ya diferente kos, e por ta divorsio, onder kuratela. Onder kuratela tin tin e ta partí den diferente sekshon, tin kurator, ku ta ora bo ta un kurator bo ta hende hòmber, kuratrise bo ta hende muhé, anto bo por hasi proseso pa ta un bewindvoerder, ku ta e parti finansiero pa manehá di e grandi, òf bo ta bira kurator ku e ora hues ta duna bo bo totalidat outorisashon ku e grandi a pèrdè su derecho pa disidí pa su mes, anto ora abo ta handle E proseso ku no su ta kondá. tarda hopi. Si, e proseso ta tarda, pero tòg ta bai duna un tiki informashon, anto semper i Sa, kuando pa bo sa ki famianan. pa hasi, bai un tiki Sí, malia. eksakto. I tambe tin e sekshon di SLM, ku ta e psikolognan di das, di tweede lijn, ku tambe ta brinda e tremendo servisio pa personanan di edatnan avansá ora nan haña depreshon, ora nan tin situashonnan pa ku soledat, ora nan tin problema di famia, nan tambe ta brinda e ayuda. Dus e ta bai ta un konteksto, mi ta bisa, poko informashon di tur ku tur hende ta bon bini e anochi e atardi ei pa por hasi pregunta i e no ta bai ta un anochi duna duna informashon. Nos kier hopi interact, nos ke skucha di e famia ku ta pasa difikultat, kiko ta su situashon i ta bai tin profeshonalnan pa skucha i purba guia un tiki tambe. Ya. Mi puntra esaki, kiko ta e faktornan di riesgo ku ta aselerá Alzheimer? Stress. Rosa? Stress sigur i mal alimentacion tambe. Mal alimentacion Mal i alimentacion i stress. stress. Nan ta bisa normalmente e ser femenino um, ta haña mas stress mas hopi pasobra anos tin hopi mas trabou ku hende homber. Nos tin hopi Adri. mas pa deal ku hende homber. Ke men tin mas hende muher ta haya stress Sí, na sí, mundo ku sí, hende homber? Sí. Sí. Oh. I awor aki ta comprobante tambe, mi no ta experto den e ramo ei, pero toch mi tin algun know-how, um, ku e E kantidat di personanan ku ta hañando Alzheimer e la kuminsá baha demensia dor ku e abuso di alkohòl tambe ta hunga un ròl. Esei sigur nan ta alarmando riba esei, foral nos yòngnan awor aki ku. Konsumo di alkohòl na Aruba bira un problema grandi, mi Sí, ta sowieso. komprendé. Ja, ja. Sí. Bárbaro. Ja, ja. Ami ta lesa i mi ta praktiká, mi no ta mind kompartié. Ami ta bebe kakao. Cacao 100%. Nou, no fácil pa haya, ma haye di Colombia, ma, ma bin kuné, anto mi tabata, ma bai un, bo por bisa un vakantie na Colombia, anto mi tabata den e zona Eje Cafetero, se ta riba e seronan cerca di yega otro banda di, di Ecuador. Ma pasa un siman ayanan, anto ayanan demencia ta schars, e hendenan ta biba masha saludabel me, i nan ta bebe nan koffie, pero nan ta dal cacao, i cacao ta Kombatí Alzheimer tremendo pasobra e ta habri bo adernan di bo selebro i krea ader nobo. E ta stimulá e salud selebral masha bon mes. Dus mi ta mi ta kompartí esaki pasobra ya bèrdat tin res tin faktornan di riesgo pero tin kos bon ku bo por hasi ku ku pero bo tin ku stòp di hasi kos malonan tambe. Sí, esei sigur. Pero strès ta un faktor. Dikon dikon Rosa bisa hende muhé ta tin mas kos di hasi ku hende hòmber? No, de, Mas stress ku e Mas nomber. stress, si. A nos tin hopi bagage ku nos mester deal. Nos tin e famia, nos tin e trabou, nos tin e muchanan, nos tin nos mester zorg kas. Nos tin hopi, en cambio, mi no ta um, discriminando e hende homber, pero a nos ta den e parti, si nos wak e cabes, nos ta mane eigenlijk e cabes di kas, no parti financiero, pero esun ku mester regel mas kos, nos ta mas activo tambe den e parti ei. Ja, pero esei ta un talento di hende moe esei. Mi no ta bay bisa cu no. Pero tampoco cu si. Djis cu anos ta mane, nos no por para keto. Esey ta haci cu. Si, corecto. Y mi ta kere, mane Ale ta bisa of Rosa tambe ta bisa, eigenlijk nos hende muhe no pa cos di un hende homber, pero nos hende muhe nos por haci por Dios cinco pa dies cos pareu, por dia, por Dios. Bezig cu paña, cushina, Drecha kamer, bari, un hende homber no. Hende homber Paga ta. kuenta di koriente, paga kuenta di awa. Hende homber ta un kos pa un kos. Si e ta den e kushina, e ta kaba den e kushina. Despues e ta bai den. Anos nos ta multifacete. Multi, pero esei ta hasi ku bo sa e multistress tambe. Sí, e ta zona manera Rosa ta bisando. Ja, ja. Wow, i kisei ki men ku hende muhé ta bira mas vulnerabel i ta haya e malesa ki mal lihe. Wel, mi tin bai duna un cacao klas pa hende muher pa nan sa kon. Si, si. Bo tin, bo mester sa kon pa bebe. Bo ta bebe dos biaha pa dia, anto sin suku. I um, e tin asina hopi nutrishon tremendo, tremendo. Okay. Pero un dia nos ta bin riba e tema ei. Sí, Nos sí, ta bai aparte. clausura awe. Um, bo invitacion pa e Actividad pa Sí, Noemi? Prome cu mi invita e pueblo di Aruba mi kier a informa cu nos ta bay tin e standnan di Witte Kruis, Alfa Hulp, telefon un binticinco cu ta un tremendo alder, mi sa si bo a tene di nan caba, un binticinco cu un grandi por yama, nan ta combersa cu e grandi, cualkier topico cu e grandi ta sintié cu e kier combersa. Sí. Ok. Ma tende ke ta un éxito e proyecto Sí, ei. e ta un Hopi éxito, bon. sí. Nos ta bai tin Rosa Leon afuera di ta un orador, e ta bai tin tambe su mesa pa duna informacion di Hunto Grandi, Grandi Hunto. Nos ta bai tin Centro di Memoria, nos ta bai tin Casmari y nos ta bai tin un nobo cu ayer a contact nos cu ta Cuido Health Care Service. Anto mi tin cu menciona cu Centro di Memoria ta bai ta un di e oradornan tambe, cu ta señora Sabrina. Ok. Ta bai ta dunando e parti di demencia Alzheimer den su totalidad. No perde djabièrnè awor seis ora i media tardi na MFA. Mi ta keda ke flyer mi ripití Sí, sí, e bas seguro sí. biaha. Sí. Rosa, pasera. Yes, mi ta invita Unitur si abo kier nos brinda e miho servicio pa den futuro, nos lo kier haña bo input pa nos por ta mihor. Ok. Rosa Leon hunto ku Noemi Maduro awe hunto ku nos awe den entrevista di dia ku e proyekto Kana Hunto Ku Mi.